¡Hey! Muy buenas. Bienvenidos a la parte 3 de Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Vamos a continuar con el campo de batalla de los chicos, parte 1. Niños en medio de una guerra. Esto, pues por la foto ya se huele que es Obito, Kakashi y Rin. だから、なんで簡単に遅刻するんだ。忍びの掟にもあるでしょ。時間は厳守すべしって。大体1人前の忍びなら、決まりやルールをちゃんと守るのが当たり前でしょうよ。決まりだルールだ。お前はそればっかりだな。少しは慈悲の心ってもんがないのかよ。ルールや掟を破るやつは忍者としてクズ呼ばわりされる。それくらいお前も知ってんでしょ。まあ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 、2人ともやめなよ。 同じチームなんだからさ。凛はあまいんだよ、オビトに。今日は俺にとっても大切な日なんだからさ。そうだよね。あ、なんだっけ。じゃ、その話をしながら目的地に進もうか。そんなわけで、今日からカカシは俺と同じ常任に就任したんだよね。そこで任務は効率を考えて、 俺とカカシ班で分かれてやることにするから。何せ、コノハも今や未曾有の戦力不足だからね。っていうか、オビト、この前ちゃんと話したでしょ。カカシにプレゼントあげようって。とっくに私は医療パックをあげたし、先生だって。うん、この特注くらいをあげたよ。俺とお揃いのものだけど。それで、オビトは？あれ？ 忘れてた。ええ、まあ、お前のプレゼントなんて期待してなかったけど、どうせろくなもんじゃないし、役に立たないもんもらっても荷物になる。ああ、もう喧嘩しない。さて、今回の任務について説明をするよ。まず、土の国が草隠れの里を侵略侵攻してきてることは知ってるね。はい。 かなりの進撃速度で火の国への到達も時間の問題だって。だから迅速に彼らの動きを止める必要がある。そこで今回の任務は、彼らの懐に潜入し、物資補給に使われているカンナビ橋という橋を破壊すること。敵の支援機能を分断するってことですね。先生は？俺は前線で直接敵を叩く。君たちの陽動にもなるからね。とりあえず 今日はカカシが隊長ね。国境までは一緒に同行するけど、そこから分かれてミッションスタートだよ。はい。気づかれたか。大した奴らだ。気をつけなね、みんな。敵は20はいる。おそらく影分身の術だけどね。俺が突っ込みます。援護してください。焦っちゃダメだ、カカシ。 Y aquí comienza el combate. Joder, antes cuando estaban hablando de los regalos y todo eso, me emocioné, tío, porque me acordé de toda esta historia y...
Jolín. Combates masivos. ¿Qué son los combates masivos? Me lo puedo imaginar por la foto. El combate de pandilla, sí, es un modo de combate en el que peleas contra un gran número de enemigos. Los controles básicos, movimientos, ataques y ninjutsu, son los mismos que en el modo combate libre. No podrás usar ciertas órdenes, como las técnicas secretas y los despertares, así que ten cuidado. ¡Dios! ¡Oh, malo! ¡Utiliza! ¡Oh, mierda! Bien, ahí, buena limpieza. Hombre, está bien que el Chidori sea recto, así puedo... ¡Oh, que se puede cargar! Ni recto ni leche, esto le sigue. Oh, mierda, aumentan. Ah, espera. Estoy full, estoy de muy mala leche. No, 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 para atrás, chico. Chiquillo. Kakashi. Vete a por él. Ahí, ahí, buena. Oh. Mío, ¿cuántos hay? No paran de... Yayo. No habían tantos en la serie, ¿sabes? Oh, mira. Cuidado, explota. Vale, parece que no hay fuego amigo, ¿no? Eso... Cuidado. Limpio. Dios. Vamos. ¿Qué polla? Hostias. No. A veces ocurre eso cuando le das muy seguido a la... Coño, no. No puede ser. No puede ser. Esta vez no te me escapaste. ないみたいだね。かかしの疲労も大きい。ひとまずここから交代して陣を取ろう。大丈夫です。何が大丈夫だ。お前が勝手に先生の言ってることも聞かず無茶するからだろ。臆病風に吹かれて何の役にも立たなかったお前なんかに言われたくないんだよ。別にそんなんじゃねえよ。今回はあれだ。ちょっと腹が痛かっただけだ。次はちゃんとやってやら。 口を開けばいいわけばかりだね、お前は。いい加減にしなさい、二人とも。君たちはこれから一丸となって任務を完遂しなくてはならない。でも今の君たちはバラバラのまま。かかし、
確かにルールや掟は大切だが、それだけが全てじゃないよ。教えたろ。状況に応じて臨機応変に対処しなきゃならない時もある。オビト、君は忍びとしての覚悟ができていない。心が弱いままだ。だから敵を前に恐怖心が先行してしまう。俺は君たちを信頼している。君たちだけで任務を成功させることができると。けど君たちが互いに協力できず、チームとして機能しなければ任務は失敗する。別れる前に言っておくよ。忍びにとって何より大切なのはチームワークだよ。いいね。胸中は渦巻いていた。正しきは何なのか、まだはっきりとは見えず、それでも出口の見えぬ戦乱を前へ前へ、少年たちは懸命に走っていた。El campo de batalla de los chicos, parte 1, fin. Dios. Mira nuevo, PG. Parte 2, supongo, ¿no? Sí, ahora disponible el campo de batalla de los chicos, parte 2. Y está ahí con un símbolo un poco más intenso, la leche. Parece largo e intenso, de 20 minutos pone, ¿eh? A ver... El próximo que vamos a hacer es este, los que lo saben todo. El Hokage aparece. こんなとこがあるとはね。さて、始めるわよ。式風神、海、その巻物に書かれている術を使うにはこの面が必要なの。これを使い、式風神の死神を己に憑依させ導き出す。そして死神に封印されているものを解放すれば。十五、サスケ、水月、準備なさい。あとは十五、あなたのチャクラを使う。サスケから奴らを外に出しなさい。そうすればトビがサスケの感触につけていた絶後、そのチャクラにこうして表へ出てくるはず。彼はあの4人を呼び出す生贄となってくれる。エドテン星の術。来るわよ、すべてを知る者たち。先代のおかげたちが。柱間。これが初代ほかげ。忍びの神と謳われた千住柱間の本物か。これは一体どういうことだ。我々を封印していた式風神の術、おそらくはそれを解いたのでしょう。そしてその後江戸転生を。初代様、どうやら我々はこの世に再び蘇ったようです。貴様、また江戸転生の術か。わしの作った術をこうやすやすと。今回は少し事情がありましてね。彼のたっての希望で話し合いの場を設けたまでです。俺は内葉サスケ、あんたたちほかげに聞きたいことがある。なんとサスケか。三代目イタチになぜあんなことを。もう
知っているようじゃな。あんたの口から聞いておきたい、イタチのすべてを。同胞を皆抹殺し、反乱を止め、それにつながる戦争を一人で食い止め、暁にスパイとして入り込んでまで里を守った。わしにお前を里で守ることを条件に出してな。やはりそうか。初代火影、あんたに聞く。里とは何だ、忍びとはそもそも何なんだ。イタチは、兄は木ノ葉に利用されたにもかかわらず、命がけで里を守り、木ノ葉の忍びであることに誇りを抱いていった。お前が死んでまで守ろうとする里とは一体何だ。こんな状況を作り上げた忍び、それを良しとする忍びとは何だ。あんたの言葉を聞いて、本当のことを知ってから自分で答えを出したい。木ノ葉に復讐するのか、それとも。木ノ葉へ復讐だ。それをこのわしが許すとでも。扉間、un duelo de pollas. ¿Cuál será más grande? Hashirama, evidentemente. Además, respeta... respeta a su hermano mayor. ¿Sato?どういうことじゃ。今は戦争中です。内葉真田らが復活し、この世の忍びを消すつもりで動いています。確かにここから二次の方向、何やら強いチャクラを感じる。二代目様のおっしゃる通り、強烈なチャクラを感じる。でもそれ以外にもいくつか。この感じ、ナルト、お前も戦っているんだな。ならば話は後じゃ。マダラが復活したのなら、ここでおとなしくしているわけにもいかん。いいえ、戦場へ向かいたいなら話を済ませてからです。サスケ君が納得しなければ、あなたたちを使って木ノ葉を潰すことになりかねません。オロチマル貴様。オロチマルとやら、心配するな。分かっておる。まずはその子を縛っておるわだかまりを解いてやる方を先としようぞ。さて、ではどこから話すべきかの。そうよも、まず里と忍びについて語るには、内葉と千住、マダラと俺についてからだの。激闘に続く激闘。マダラも俺も、もはや限界が近く。互いに最後の激突が近いことを悟っていた。Ah, vamos a continuar donde lo dejamos en el prólogo. Vaya. ¡Wow! ¡No salió el ataque! ¿Cómo? さすがはマダラだ。俺には守るべきだ。お前には負けぬ。さあ受けてみよう。ああ、no tengo el supremo。マダラ。
Pues mira, le puedo atacar perfecta. Le quita poquísima vida, no me lo creo. Qué putada, tío. Yo pensaba que le quitaba más vida, ¿eh? Vamos. Que no pare la fiesta. Dios. Madre mía, no le dejase nada. Pobrecillo. Warida. Madara. Nara. Sasato todome o sase. Dekinai ka. Sore ga Hashirama. Omae no amasa da. この時覚悟を決めた。今を見守るために耐え忍ぶ覚悟だ。今マダラがどう復活したのかは分からぬが、俺は確実に友を殺した里のために。そう、里とは始まりにマダラと俺が望んだ里とは一族と一族をつなげるものだった。 無秩序から秩序を形作り、それを保つための大切な要だった。子供たちを守り、無駄な争いを避け、平和を実現するものだった。だがお前の兄、イタチが背負ったような闇を生み出してしまった。マダラの言ったことは正しかったのかもしれん。 この状況を作り上げてしまった忍びとは俺だ。そして、それを良しとした忍びも俺でしかない。そして思う、忍びとは目標に向け耐え忍ぶものだと。ただ、何を目標に置くのかで忍びも変わる。俺とマダラのように忍びとは 耐え忍ぶも目標を叶えるために。俺にとってそれが里作りだった。だがマダラは別のものを見つけたようだ。さっきオロチマルとやらが言った、マダラが復活しこの世の忍びを消すつもりとは具体的にどのようなものかは分からんが、無限つくよみ。 里も忍びも国も民も関係ない。ただ全てを現実にはめ、己の思い通りに操ることだ。俺の兄があんたたちが守ろうとしてきた全てのものを無にするものだ。ならばなおさらここに留まっているわけにはいかん。果たして初代ホカゲの話を聞いて、 あなたの考えはどうなったかしら。やはり刃をこの葉に向けるのか、それとも。許せ、サスケ。
俺はお前にいつも許せと嘘をつき、この手でお前のことをずっと遠ざけてきた。お前を巻き込みたくはなかった。だが今はこう思う。お前が父を母を内葉を変えることができたのかもしれないと。俺が初めからお前とちゃんと向き合い、同じ目線に立って真実を語り合っていれば、失敗した俺が今さらお前に上から多くを語っても伝わりはしない。だから今度こそ本当のことを少しだけ。お前は俺のことをずっと許さなくていい。だがお前がこれからどうなろうと、俺はお前をずっと愛している。俺は戦場に行く。この里をイタチを無にはさせん。決まりだ。では早速向かうとしようぞ。それがあなたの選んだ道というわけで、では見せてもらおうじゃない。内葉サスケ、あなたが起こす新しき風を。Fin. A ver qué desbloqueamos ahora. El que está abajo, supongo, ¿no? A ver, historias secundarias. El otro lado de la historia. En el modo historia también puedes disfrutar de los episodios de historia secundaria. Las historias secundarias no cuentan a la hora de completar el capítulo, así que puedes acceder a ellas cuando quieras. Anímate a completar todas las historias secundarias para disfrutar de la historia aún más. El camino de la separación. Al campo de combate. Y por aquí vamos a ir terminando. Espero que os haya gustado el vídeo. No os olvidéis, por favor, de darle al like y suscribiros al canal para estar más atentillos a Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Y si tienes unos segundillos, pues te animo a que pongas algún comentario en el vídeo o en las redes sociales que están abajo en la cajetilla de la descripción. Y nada, campeones, hasta la próxima. Adiós.